lam agama geuyue peurunoe aneuk, "Allimu auladakum li zamanihim la li zamanikum." Ajari anakmu untuk zaman mereka, bukan untuk zamanmu. Nyoe zaman milenial nyoe. Ha. Nyan laén cara peurunoe jameun ngon cara peurunoe uroe nyoe. Uroe nyoe HP bak jaroe, teknologi. Nyan aneuk miet manyak uroe nyoe leubeh carông jih ngon tanyoe ureueng tuha, mak tanyoe. Leubeh le pui teupeue lé jih ngon tanyoe, dia meutateupeue sapeue ta. Nyan tantangan leubeh parah lom. Jameun efektif aneuk gadis teugantung yah piléh lakoe. Uroe nyoe hase jih. Ka hék teulom. Ipiléh keudroe. Iduek i rumoh hana ijak saho. Tapi keu teupat that aneuk tanyoe. Dudoe ka teuntèe-teuntèe ka hana lé, ka ipeuplueng. Ka ipeuplueng. Pai lam kama goe keudroe rupa jih kon. Am dah teupeu pai bubuet idéh lam kama. Nampaknya sopan-sopan, tenang-tenang. Oh, ka ipeuplueng. Sulit kontrol. Dalam kondisi lagèe bagaimana mengislamkan mereka? Bagaimana mereka tetap beriman, menjaga keseimbangan dunia dan akhirat? Cuma uroe nyoe nyang keuh, meunyoe tapreh nyang jak bak dayah, halot. Jeuet lôn peugah uroe nyoe TKD nyoe, nyoe payah sasaran jih peuseuiet nyang kleuet-kleuet. Ha, geutanyoe nyang ka seuiet-seuiet beujeuet keu peunjinak. Beufungsi peunjinak, lagèe peutreun gajah idéh. Barô hasé peutreun gajah liar, keu beuna gajah nyang ka jinak. Ci mandum berfungsi setiap desa. Ha. Sadarkan mereka. Kada peumalée ureueng, tapeusadar mantong. Uroe nyoe tanyoe na masalah nyang paleng besar. Gagal fardu ain. Gagal fardu ain generasi aneuk tanyoe. Nyoe cit tanyoe siat bak tanyoe teungku-teungku. Gagal tauhid nyan, na dosa. Beriman hanya di dunia karena status KTP atau status karena keturunan. Peue di akhirat geukheun beriman meunyoe tauhid fardu ain hana glah? Standar minimal iman. Lheueh nyan juga, ilmu yang menyangkut dengan akhlak kepribadian yang fardu ain hana glah. Dosa. Ilmu yang menyangkut dengan ibadah dan sebagainya yang fardu ain gohlom glah. Kira-kira padum persen nyang ka sukses fardu ain? Lheueh nyan cit tanyong siat. Siapa saja yang bertanggung jawab terhadap dosa kegagalan fardu ain? Ci kaji tak? Ilôn nyang paleng yo lôn, kamoe teungku nyang teungoh seumeubeuet kitab rayeuk-rayeuk. Di saat jih hana soe tangani, laloe deungon fardu kifayah. Peue jeuet keu pahala atau meudosa? Nyoe hana soe cok peran. Peumimpin gampông na meudosa? Ureueng chik na meudosa? Untuk glah dosa nyan peureuseh ka lagèe manyét hana soe teumanoe. Mandum dosa bacut sapo. Karena hana soe teumanoe. Na ureueng teumanoe, mandum glah dosa laén. Ci lé phon peusadar jih. Doi sadar jih, rupa jih paleng bahaya udeb nyoe meunyoe hana glah peureulèe. Tauhid, Ileumèe nyang menyangkut akhlak. Watèe ka sadar hana, barô iduek iseumiké kiban cara tamita. Gadoh taseumiké susah, hana peue ipajoh, hana pat iduek, hana iman, hana susah. Nyoe singoh teuh hana lé tanyoe, nyoe pat peue iduek, lôn lampôh teuh, iduek susah teuh keudéh. Hana teuingat tu watèe maté jih kiban. Padahai masalah donya nyan, nyan hana peue tapeususah droe teuh. Kiban neuk tanyoe singoh ukeue, gét tanyoe ju. Na susah, na seunang. Demikian, ya. Aneuk ureueng susah dudoe paleng seunang, aneuk ureueng seunang dudoe paleng susah. Na lagèe nyan. Cit meunan lam donya nyoe. Leuhèk tapike keu jih, jih meupike tanggeue nyoe. Nyang peureulèe pike keu iman jih. Nyan nyoe jih ka na iman jih, ka glah peureulèe in, nyan donya akhirat jeuet keu aneuk teuh. Meuhan boh padé teuma. Nyoe keuh nyoe nyang menjadi masalah uroe nyoe. Aceh peugah gaung syariat Islam ka jameun ka. Hana taseumiké kiban tapeusyariat Islam ureueng hana glah ileumèe peureulèe in. Nyan kan peureuseh lagèe tayue peuplueng moto lam seupôt. Hana lampu. Lomba lari, sirkuit malam hana lampu. Nyan keuh rata pageue meusawa deh. Dia telah tak punya ilmu. Tanpa ilmu, manusia buta. Hai hana lampu. Makanya keu pakiban cara nyang ada nyoe. Cuman droeneuh nyang jamaah ka lheueh beuet-beuet nyoe. Ya. Itanyoe bèk reuncana tamong syeuruga sidroe teuh. Bèk yo teuh geuramé ureueng syeuruga teuh meusak-sak idéh. Keunan ureueng ék meuto dan jeuet bèk iduek bareng tanyoe. Bèk meusak-sak, ha, meusak-sak dalam syeuruga, pakat jeuet ureueng laén, insya Allah meusak-sak jat. Hana muweuek jatah geutanyoe watèe ramé ureueng. Ci pakat. Pakat konsep jeuet keu agen dong, agen. Tu na ureueng seumeubeuet ka na, dari ureueng gurèe-gurèe tukang seumeubeuet awaknyan ka na. Dia tukang pakat-pakat mantong. Tukang cok-cok pahala mantong ngon pakat. Karena tanyoe ajak gob bak keubaikan geubri pahala lé Allah saban lagèe tapeubuet cit keubaikan. Kan nyan nyang phom nyoe. Santeuk geubri pahala. Tanyoe jeuet keu agen, agen keubaikan saban lagèe peulaku keubaikan. Maka uroe nyoe, nyoe lôn harap keupada gurèe-gurèe inoe peutama, ya, Fauzi, mandum-mandum, nyoe beudeb nyoe. Ha, beudeb training aneuk-aneuk muda di gampông. Sadarkan mereka dulu. Oleh nyan baru taajarkan mereka hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan. Ka gèt akhlak, ka na ileumèe, ka jiteupeue dosa haleue hareuem, nyan tapeucarông teuk laén. Sabab meunyoe hana paih akhlak, hana paih iman, lheueh tapeucarông dudoe carông that bak jipeungeut gob. Hai nyoe kan, uroe nyoe nyang brat that meuilanya teuh keu até jipeungeut lé ureueng carông. Kan? Nyan bui nyan, meunyoe tatu'oh peucarông, leupah bahaya. Meusti tu'oh peucarông droe, nyan bui nyan leupah bahaya. Sapeue hase tapula? Pakon hase pula bui ka carông? Kiban carông, jameun bui jameun hai tu'oh ko pageue, hai tu'oh peugöt tang bui nyoe ka carông, ka inoe peugöt tang. Teuh peugöt pageue, itu'oh ko jih. Alah jih hana carông. Maka peugah teuh, carông meunyoe iduek bak bui, bahaya. Atau kon bak bui bit-bit, iduek bak ureueng nyang akai lagèe bui. Nyan leubeh bahaya. Ya, cara. Maka, manusia seperti babi lebih berbahaya ketimbang babi itu sendiri. Kan? Muphom, muphom, iro, teuh rasa muphom, geuthat meujrak, wilayah, ku lupa je ai keunong peungeuet sabe-sabe. Kita taklid, payah taklid sidroe, tasingap keudroe, hana dapat teumeudu. Ini gagal dakwah. Nyan aneuk muda nyan singoh macam-macam jeuet jih. Singoh na nyang jeuet bak keuchik, na jeuet keu ureueng kaya, na jeuet keu ureueng gasien, na jeuet keu ureueng seunang, jeuet keu ureueng susah, macam model status singoh. Apapun statusnya, dia tetap menjadi orang baik. Kalau jadi pemimpin, jadi pemimpin yang baik. Jadi orang miskin, miskin yang baik. Jadi orang kaya, kaya yang baik. Karena meunyoe jeuet keu gasien, gasien brok akai pih leupah parah. Kaya brok akai pih leupah parah. Jeuet keu pemimpin brok akai pih leupah parah. Semua fenomena yang terjadi hari ini akibat tidak sukses dakwah perbaikan sebelumnya. Riwayat jih ka panyang idéh likot. Kemana dunia pendidikan? Kemana dunia dakwah? Kemana mimbar khutbah? Kemana majlis taklim? Ada, kenapa tidak berfungsi untuk perbaikan ini? Apa yang anda bicarakan terus? Makanya menjadi persoalan. Inilah sebagai amanah bagi Huda Pedada. Akhirnya Pedada menjadi contoh kecamatan sukses menangani generasi muda. Semoga bisa diikuti oleh yang lain. Jeuet meunan? Ha. Ayo bangkit. Nyang bèk meunoe. Banda peugah lagèe nyoe. Jeuet. Tapi dudoe na geusambong. Tapi nyan hana urusan lôn, urusan ureueng laén. Ha. Adak hana lôn sidroe, hana peue-peue, na ureueng laén. Nyan meunyoe meusaboh seumeujid lagèe nyan laten. Keuneulheueh ka hana jadi, teujadi sapeue? Ha, hana meurasa na ureueng laén. Kan na ureueng laén, na ureueng laén. Ureueng jih pih na ureueng laén lom nyan. Ya, keu lôn sabe lôn peugah lagèe ceurita jameun bah. Ha, raja geumeuhôi ubena rakyat mandum. Peh cana geumeuhôi rakyat. Sampai keu istana. Lôn peurintah lé raja, nyoe mandum gata mé ijok saboh pacok sapo u istana. Cupa peunoh, peunoh halaman istana. Siap, siap. Ha, lah bah siap aduh. Dudoe kala keudroe nyoe deb noe ureueng, kok jai ie jok nyoe. Hana teudoh meuwèe pih ie jok, sadah hana droe ku sidroe hana bubuet. Latèe geuh, latèe geuh. Na ureueng 10.000 droe, rupa jih mandum na latèe geuh meunan na peugah bak gob. Singoh geuprèh lé raja meusaboh pacok tan trok. Nyang peugah hana trok meusaboh pacok. Dah geumeuhôi deuh geutanyong. Geumeuhôi, "Ikah peugah na kamé?" Peugah teuk, "Hai lôn udeb noe ureueng baroe seb jai. Meuseulông hana sidroe hana bubu. Ikah, ilôn gobnyan cit." Yo, ya, ilôn pih gobnyan cit, useumiké. Sepakat mandum. Sehingga meusaboh pacok dan. Arti jih, ndak mau ambil peran. Ha. Peulom na lôn seumiké, brat hai hase, ku hanyut teuh kon buet mangat nyan. Pakon jeuet keu brat, sabab seumiké sidroe. Hana soe tem cok peran laén. Watèe tapeuleumah hanoe tayue eungkot, langsong pike nyoe deb noe hanoe taeungkot cikok teuh. Agak hase sidroe. Ureueng jih pih meunan seumiké. Kan geuseumiké geucok saboh empang kreh kroe sapo. Idroe ubena ék, ubena peubuet, nyang bèk hana cok. Mandum phui. Dudoe mandum hana geuhon. Apabila kebersamaan. Organisasi nyoe, nyoe sosial hana gaji. Meunyoe tajok bak sidroe ureueng paih gobnyan sabe ateueh gobnyan, nyan rumoh tangga geureuloh. Tapi watèe ka tacok ramé-ramé, hana meuganggu meusidroe pih. Jadi ringan semuanya, ndak ada yang berat. Yang sulit membangun kekompakan itu. Gadoh mengeluh nyang keu tanyoe hana kompak. Ngeuluh sabe. Nyan toh hana kompak teungku ureuëng laén. Droeneuh, ilôn hana, hana cit. Maksud jih hana kompak ureuëng laén han item deungoe gobnyan. Gobnyan padahai teutap pareksa, han geutem teuikot gob. Nyang geupeugah keucewa geuh gob han item ikot gobnyan. Ha, gobnyan hana geutem ikot gob, hana keucewa. Asai konsep gob langsong kon bak gobnyan. Wai konsep gobnyan langsong kon bak gob. Mampu keujadian, asai kon peundapat gobnyan kon mandum. Leupah yo keu rayeuk gob, leupah yo keu laba gob. Até tapareksa gagal akhlak, peundengki. Hanjeuet sagai rayeuk gob. Ya awak keu rayeuk droe. Ha. Nanti woe keunan. Ha. Peue-peue peugah gob nyang kon, peue peugah nyang kon. Pokok jih paih carông geupeugah. Nyang nyoe kiban ilôn pih hana kutu'oh sit. Pokok jih kon. Nyang ban cara. Ha, maka nyoe keuh seubeuna jih nyang inti, ikhlas. Ha, dan semua kebaikan nyang tanyoe lakukan nyan, nyan mandum memang takdir Allah. Ndak ada yang besar, yang besar hanya Allah. Ha, nyan ban. Nyoe pun juga organisasi amanah, nyan keu nikmat inan. Panggilan moral, panggilan tanggung jawab. Lain membantu panggilan moral, panggilan tanggung jawab. Itulah sikap orang beriman dalam menghadapi setiap persoalan. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab.